Anplis de sa mezir la, ena enn asistans spesial de Labank de Moris. Li pe vinn avek enn plan pou soulaz bann fami ki an difikilte. Li pe donn enn moratwar de 6 mwa lor ranboursman kapital de zot household loans avek bann labank komersial. Bann fami ki tous saler de baz total ziska 50 000 roupi par mwa pa pou bizin pey lintere lor bann household loans avek bann labank komersial pou peryod 1 avril ziska 30 zin 2020. Sa bann mezir la, enn kote li 2.4, 2.6 miliar de roupi de Leta, lot kote, li reprezant anviron 800 milion roupi pou sa sipor ki Labank de Moris pe aporte la.